Ia, ni sa bula vinaka tale. Qo keitou se tiko ga qo ena koro makawa qo e Keala, Kekua Bay. Na nodra koro makawa na wekada na Hawaii keitou duru tu kina qo. Qo na nodra koro makawa na wekada i ke ka yacana na heiau. E levu tu na kena veimataqali. Ko na kena qo e baleta sara tiko ga na nodra sokalou. Da raica ni levu na gauna e tu sara tu ga e bati ni wali na nodra koro ni sokalou. Ia, na nodra itikotiko sa qai gole yani vaya e muri. Na vanua e muri ya e tu kina na nodra iteitei, tu tale tu ga kina na vanua ra tei dau kina. Muri sara voleka na ulunivanua e tei kina na tinana. Na dalo e kedra kakana turaga e Hawaii. Kedra kakana talei, ka solia vei ira na kaukaua na poi. Na poi qo na dalo vakasaqari, sa qai natu. Natu, sa qai dau maroroi tu ena kena kana. Qo na kedra kakana ena veisiga, ra dau kania vata kei na ika, ra kania vata tale ga na bele, kei na so tale ga na kakana draudrau, era dau kania vata. Ia, keitou mai kalougata sara ga ni keitou mai raica qo na nodra vanua ni sokalou. E vanua rokovi sara vei ira na wekada na Hawaii. Da raica ni ra vakayagataka ga na vatu e tu ena vanua era vakaitikotiko kina qo. Io, Keala, Kekua qo dua na vanua rairai vinaka. Era gole mai na veiyasai vuravura o ira na vulagi me ra mai sarava na koro makawa qo. Ia, mai digitaka sara ga na turaga o Captain Cook me mai kele kina na nona waqa, baleta ni toka qo e toba, ka toba vakaruru. Na yasana e kona e sega ni kune kina e dua na toba. Vaka tale ga kina na yasana vei keitou mai Hilo, e tiko ga na Hilo Bay, eratou sa qai vakayagataka na wekada mai Hilo me ratou bulia e dua na icurucuru me rawa ni curu yani kina na waqa, me curu yani ena toba malumu. Keimami sa qai mai kila gona kina i ke na vuna e mai vakacegu kina i ke o Captain James Cook, baleta ni toba malumu, era tiko tale ga i ke o ira na taukei ni vanua, turaga, marama ni Hawaii, era rawa ni ra solia vei iratou na wai, na wai ni gunu, na kakana draudrau era gadreva na gauna era sako tiko kina e wai. O cei tale mada na yaca ni toba qo, Taris? Na yaca ni toba qo Keala, Kekua. Keala, Kekua Bay, koya sa kilai tu na vuravura taucoko ni na vanua e a mai vakamatei kina na turaga qo o Captain James Cook. O koya a gole mai vakatolu ina Pasifika. Gole mai na imatai ni nona ilakolako na 1776. Sa qai veitaravi mai na nona gole mai na kena iotioti sara ga, 1779, sa qai mai leqa kina na nona mai moku. Moku mate sara ga vei ira na wekada na Hawaii. O rawa ni o vakamacalataka vakalekaleka na siga ni nona lako mai kina, nodra mai sota vata kei na turaga ya o cei, o Kamehameha na ikarua, e? E cava mada e yaco na siga ya ni e vakavuna kina nona mai moku me vakamatei? E levu na ivakamacala era vola na dau ni vakadidike. Dua ya era nanuma o ira na nona yaco mai ke o Captain James Cook. E donia mai na gone ni nodra dau sokaloutaka na nodra kalou na yacana o Lono. Ia na nodra rai na wekada na Hawaii ni o Captain James Cook sara ga na nodra kalou o Lono. Sa ra qai sokaloutaki koya, era soli iyau vei koya. Qo sa ra nanuma tiko ira era meketi koya. E caka na mena yaqona ni ratou tale ga na Hawaii era gunu yaqona. Qai na gauna sa ratou suka kina me ratou gole, qai curu mai na loma ni curucuru ya e wai e dua na tamani cava vakaitamera. Qai ratou suka lesu tale mai. Ratou suka lesu tale mai me ratou mai kerekere vei iratou na wekada na Hawaii me ratou mai cegu ena toba ena vica tale na siga me yacova ni oti na draki ca. Nona gole mai ya, sa ra qai veitalanoa na kena turaga marama i Hawaii ke, i Keala, Kekua, ratou qai kila ni o koya sega ni kalou, o koya tamata ga. Vica na veiba yaco i loma ya, e vica na cauravou ni Hawaii ra qalo takoso, sa ra lai vodo ena loma ni waqa me ra butakoca vaka na yaya kaukamea, na matau, na ivako, na yaya livaliva, na kena yaya kaukamea. E ka vaya era vinakata na Hawaii. Oti sara ga ya, sa qai tukuni ga mai kina vei, ra qai yaco na veiba i loma ya, Veiba o ratou na taukei, o ratou na kai Mua vata kei ratou na kai Hawaii. Takoso mai loma o Captain Cook me yacova sara ga ni moku mate ena mata ni nona waqa. Vinaka vakalevu.